Dawtmi Chin Baptist Association of North America i tualsung Khrihfa kawhhran sungtel nan zaten siseh, ramsung ramleng leilungpi huapin hi CBANA rualpi duhdawttu pawl siseh, a vei nganak CBANA khawmpi sawmnak thawn CBA thuhla tein ka thok ding. Hi CBANA hi kum 2008 May thla ni 25 kawhhran pahnih in a thok i, Pathian thluasuahnak in May thla ni 22 kum 2016 tuisun kan thlen zawn ah kawhhran 35 le tukhaltu pastor 31 siseh, sungtel 5000 lai umkhawmmi pawlkom pakhat Pathian ih in thluasuah ruangah Pathian hmin kan thangṭhat a si. Cumi hi CBANA i a hramdin thok ihsin American ummi, North America ummi kan mi le kan sa pawl zumnak a bangrepmi, Jesuh Khrih cu Runtu le ka Bawipa si ti i a umkhawmmi pawl hmunkhatte pawlkom awknak a felmi le a hngetmi neih ding hi kan duhmi a si. Cu lawng si loin hi kan mi le kan sa hnenah hnaṭuan tlangnak le kan mi le kan sa i hleiin midang pawl thawn mission hnaṭuannak maw, hnaṭuan tlangnak dangdang khal nei ding siseh. Atu khalah cun leilung tlun huapin hmunkan hmunkan i kanmai ṭong thawn a bangmi le Pathian thangṭhat tlangmi kan mi le kan sa pawl thawn fun khawm maw, sih khawm maw ton ding hi saduhthahnak kan nei. Cuticun kum 2008 ihsin pawlkomnak te cu kum 2009 ah tonkhawmnak consultation tete a um. Kum 2010 ihsin khawmpi um i kum khat vei khat, kum 2011 ah um i kum 2012 a um i, 12 kan thlen zongah kum hnih vei khat in kan feh i kum 2014 ah a vei linak kan thleng. Tuikum hi a vei nganak khawmpi ding kan si i, Jesuh cu Bawi a si timi hi suttung thulu hmangter tin pawlkom aw dingmi kan si. Hi CBANA kaihhruainak te kan bet a si le General Secretary Reverend Satin Lal a si i, a bawmtu ah tui khawmpi kan tuahnak ding inntek Pastor Reverend Biak Lian Thang cu associate a si. President ah kei Mangkheng Biak Ceu ṭuanvo in phut i, in bawmtu ah Reverend Khua Lian Uk a si. Sumkil ah Pu Phun Kar Thang, a bawmtu ah Pu Van Lian Khup tla cu kan si. I Evangelism and Mission Department Secretary Ci Lian Kap a si i, Women Department pa Reverend Lal Ruat Thang, Youth Department ah Reverend Doctor San No Thuan, Christian Education Department ah Pastor Thang Mawi, Literature and Culture Reverend Joseph Run Cung Mang cu Secretary a si. Development ah Reverend Doctor Hre Mang a si i, Ministers Council ah Reverend Doctor Biak Lei Mang cu Chairman a si. Cuticun kaihhruai awknak te kan nei. Tui khawmpi ah hin hi CBANA i Thuthang Ṭha simphuangtu ding pawl cu pakhatnak ah May thla 27 Friday zan 7 in khawm kan thok ding i Reverend Sui San Lal Thuthang Ṭha simtu si ding. Zarhte zing ni 28 Thuthang Ṭha simphuangtu dingah khuallian Reverend Doctor Bawi Ceu, General Secretary, Lairon Baptist Association a si ding. Zarhte sun ah Bible zirnak kan nei ding i Bible Society kan GS Reverend Khoi Lam Thang siseh, Parenting Seminar ah Doctor Thian Nun Piang siseh, cun True Worship timi ah music thawn pehpar aw le Pathian biak dan lamah David Kim siseh in hruaitu pawl an si ding. Zan lamah Reverend Ci Lian Kap Thuthang Ṭha simphuang ding i mission thuhla thunluttu dingah Reverend Lian Ci, Chindwin Mission Director si ding. Cuticun zarhpi zingah Reverend Doctor Stephen Hre Kio Thuthang Ṭha simphuang ding i Pastor Reverend Ordination peknak pastor pali kan nei ding ruangah thathoza si, Bawipa zanriah khal a um ding. Sun khawm ah Reverend Hre Mang, Doctor Hre Mang a si ding i, zan khawm ah kei Reverend Mangkheng Biak Ceu Thuthang Ṭha simphuang ding kan si. Himi ah hin choir hlarem zuam awknak, hlalam action song zuam awknak, solo pakzai hla zuam awknak um ding. Hi pawl hmuahhmuah hi hla thar hlir an si, kan lungawi tuk. Cu vekin Bible zoh lo zuam awknak a um ding i tuisun ni tiangah kan mino pawl minung 22 in hmin pek a si zo. Himi hi Christian Education thaw khal in telmi an si, kan lungawi zet. Cumi pawl kha Filipi bung 2 le bung 3 a zaten cang zaten 51 siar ding an si, kan lungawi zet. Hi khawmpi ah senpi pawl zozo khal mai umhmun in thlacamnak in rak ṭang cio dingin siseh, ramsung ramleng i teltu khuallian pawl khal dam le cak in inn umpi sungah le khual an tlawn lainak ding chung khalah tluang le damte um theinak dingah siseh, thlacamnak thawn kan cingmang cio pei. Cuticun hi khawmpi ah kan duh bikmi le hi CBANA tumtah bikmi Jesuh Khrih lawng Bawi si in kan nunram ah siseh, kan kawhhran ah siseh, kan innsungsang ah siseh, kan mission hram thokin Jesuh Khrih cu leilung tlun pumpi kan nunnak a cemnet tiang hi nitlaknak lam kan um khalah tetti khan in khuilam khuilam kan thlen khalah Pathian ih Fapa Jesuh Khrih cu i runtu le ka Bawipa si ti a phuangtu tetti khantu mission tuahtu pakhat cio kan si ih Jesuh Khrih lawng khuang bang kan cawi ih Pathian ih duhdawtnak in hi kan khawmpi hi li bang hnin hram seh ti cu kan thlacamnak a si. Pathian in hi khawmpi ah ra tel thei dingin lo thluasuah hram seh. Teltu pawl khal tluangte tel thei dingin Pathian ih in thluasuah cio hram seh. Pathian hnenah kan lungawi.